मेरे पास 30 से थोड़ा कम हो तो शायद मैं बीजेपी का 25-30 MLA खरीद लूं। ताकलाई BC 2020-23 wo chongmari wo joton slai kaplai ku ngai hne wan chugo CPIM apte haiklai no wan chugo BJP bo ahino apte haiklai no wan chugo Tipra mothabo ahino phiaba u kok belai no kubui no holong dab bo suijak hai taklai BC 2020-23 wo kebo hapango asogoi manya phiaba u kok chini kok se noni wan chumu bahai comment khlai sawi khnaradi CPIM by Congress Thansangri Chongmari Batailayo Phiaba Nui Chini Sakao Thangai Manya CPIM Congress Abano Karai Dal Bidal Chicken Mikon Aam Aadmi Party Trinamool Congress Rongno Batui Tongui Tongo BJP by Tipra Motha Tabuk Sarathang Hangkai 2020-23 wo Batai Mungni Phasing Sarathang Hangkai Tipra Motha by BJP Siminche Kalayo Phiaba Obo Chini Wancho Mungse Sarathang Hangkai CPIM BJP Bino karai soi u hane busa upojati hnai hunjagnai eba jonjati hnai hunjagnai bai jati sarathang kangkai ayang nani phainai kheblen no jati pho tei u hawo tongnai lukuro khe upojati pho henkhei silent choba hnai chung hnai mano choba khe a silent choba henkhei abarni bisingo se taklai BC 2020-23 ni choba le kalayo Abni bagai dadak sidak sung sana thangka hengke Tiprasa hasteo taklai ni choba BJP versus Tipra motha chung hanai mano wanchu kurungrok wanchugui kok samani kok kebo saichung hapango phai manya henke athayo BJP ngri mano 20 25 28 jesakpanung thung phiaba hapango BJP bo phai manya Athayo aino hai dal bidal rungkurung rok sijak nukjak rok wansugui samani kok abokhe apti hai BJP hapang dal bidal barat hakotoni thayo no MLA MP pai hapang eba hakotoro asogo abni bagai Tiprasa hasteo bo ahino tumungno 20 25 28 27 29 BJP taklaini BC 2020-23 wo seat mankhangkhe Tiprasa mothani dal bidal candidate eba kaplai ungjak no bostao yakung sugui rang dawi borno rohorka henke a borok BJP ni ngri mano nei dal bidal lukurok wansuglayo Amani bagai akok jotono sawi manmani bagai Bubagra Produdno Barot hakotorni koktum thumnai singai nai nei mani apti hai ude no nei singmani phiaba Bubagra Produd jole jagai kaisa kok phirok mani mangpli jung mankha obokhe apti hai tumuno Tipra motha 30 31 eba 27 seat dok manya phano jesuk pano ungthung BJP hai khlaino Tipra motha bo Bubagrani noyo mano phalai phano BJP ni MLA rokno painai bo kok sakha Jung jotonu sawi mano taklai BC 2020-23 hinke Tiprasa hasteni Tiprasa ni engei batainai Tipra motharo keplai engthung engyathung hapango achogi manthung manyathung haifano kaisa holong dab sakao suimani hai khlai kaisa koktuma sui klangkha obokhe apti hai Tiprasa hapang bar hakotor bai mochom jakbai mani yagolo taklai no puila khorok ti sawi chini Tiprasa ni engei basa mani bagai phiaba thinang tamo ngnai ya painai talang talni nokha salini sanjawo se bebak no srai srai nai eba kheba painai 2nd March 2020-23 ni salo se bebak kok no srai srai nai Phaidi Bubagra Tiprasa ni ngai buibai chini lukurok pai jakna kiri jakmani no ngai mano eba segang simin methep mani kok ngai mano Bubagra Produd tamoni saga phaidi sing khnai nai neliana norok nai tongo Tripuri khorang मेरे पास 30 से थोड़ा कम हो तो शायद मैं बीजेपी का 25-30 MLA खरीद लूं। आप बीजेपी का MLA खरीद लेंगे? जी क्यों पैसा तो एक ही है ना आपको क्यों लगता है कि हम बिकाऊ वो भी बिकाऊ ये आप अज्यूम करके चलते हैं कि हम सब बिकाऊ तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं पोर्शन को बेचकर मैं बीजेपी का विधायक कर लूँ या कांग्रेस का ये हमेशा हमारे ऊपर क्यों सवाल पूछा जाता है कि हम बिकेंगे वो भी बिकते हैं तो ये बात हमें इन्फीरियर दिखाता है कि ट्राइबल्स लोग बिकेंगे और जनरल एरियाज के लोग नहीं बिकेंगे कि सिर्फ जनजाति बिकता है दूसरे देश में दूसरे राज्य में कोई नहीं बिकता है तो ठीक है आप देखेंगे इलेक्शन के बाद ये पब्लिक
डंडा मारेगी अगर कोई बेचता है अपने आप को विदाउट गेटिंग कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन को।